O ADC o tam power tongwi borok aswk mane jan jan rwlai tongo, lukurokno tam sanai. Hakchalai tei okra mothani soman cherai jotono ang jan jan ni jaga achugwi o pandano sakino o jorano yapharwi rwo. Chairperson chini Dada Bisu bono paiphlaiya hambai. Khowai political district ni working president chini Dada TT bono bo hambai. TWF. Paul Sikari nai je Sixth Schedule je Tiprasa rok bagwi protection khai tongmani mani abo nangliya hinwi borok. TTAADC jagao bongni phatarni borok paibaiya o jaga. Chini andro simari o vote rinani nang. Chwng tini tamungwi BJP no gothokjakya wngmani nang. Chini bwskango nirbachonni bagwi abo belai koman important chini. Tabuk chini porikha wngwi tongo Tiprasarokni bagwi. Jodi sai BJP no riwi poto bukchaio norokni yango ba phada phai. Dalar dagisa rang buchu chumui gorogwi tongmani. Nine Atrambari Block Committee TWF ni hukma phasong chwng jotono tamni bagwi himlai tongo, chwng anaros ni bagwi himlai tongo, khe ba chwng poto bubar le jibono chwng hatio phutwi mangla, mane nuk nukya kho. Poto wngkha harungo, chini bukur rokno chwng nugo. Aboni bagwi chwng bwskango tamno phutwinai, tamno khainai, anaros, khe ba anaros no chwng khainai. Chwng tini nukha kami kami thangkhai. Thangwi tongo. O chongmari hinkhe buini bagwi khai politically rajotwo chanani bagwi chini bagwi khai je chini dophani bagwi, chini hani bagwi tei chini next generation sikla rokno khakrobwi kwlangnani borok thansuk jibon kaham khe thanthoi hinwi chini choba. Aboni bagwi choba bai onek pherlaimung tongo. Chwng uansukthai kwlaio, bwskangni je chongmari o chini sikla khoroksa, chini Prosmit, ani phaiyung, bono chwng joto pal bwsa logi marinai. Bono Maharaj rohorkha. Chini bagwi case khaikha, je Supreme Court o case khai, je VC election wngnai thangwi tongo, borok borokni. Bubagra ke! Bubagra ke! Tiprasa ke! Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo ang Chenjia. Camera tongo Juton. Norok nugwi mankha na, ar bwskangni ADC chongmarino twiwi Tipra Motharok 9 Halhali Asrambarini mo thai kwlaio. Je dabo BJP rok bo akalai tongo. ADC no sekna bagwi. O ADC o tam power tongwi borok aswk mane jan jan rwlai tongo, lukurokno tam sanai. Belai khe hambai norok media rokno bo. Chwngno bibhinno jagao chini coverage khaiwi chini je campaign no successful khai tongmani bisingtwi. Tini nokni je media ni bisingtwi chini je Tripura hasteni je Tiprasa rok ba je ADC hapango tongnai, ADC area o je tongnai, tei jotto general area tongnai jotto Tiprasa rok. Chini bubagrani khorangno yachagwi kwrwng kwrwng jagao no chini bubagrano logi rilai tongo, abono chwng nugwi mankha. Tini chwng chini bubagrani bisingtwi je thansani phan, o thansani phanno chwng thangnai 2021 ni haite 2023 o phunugwi rikha bubagrani phanno. Abono no je kaisa party, je party kotor hinwi sanai, hayungni joto se kotor party hinwi sanai bororok, tini jodi no aswk party kotor, aswkno jodi hinkhai, borok tini tamni bagwi chini bubagra kirina nang. Chwng chikon party wngwi mano, phiyaba chini bubagra kubui. Chikon party wngwi mano, phiyaba chini Tipra Motha party kaisa bwkha kaham, bwkha kuar, tei kubui bai twinai, kubui bai tongnai. Abo bagwi tini borok chwngno kirijago. Borok hinkhai advertisement bisi kwbang rio, phiyaba samung kwrwi. Chini hinkhai kok kom, samung bisi. Tini chwng aboni bisingtwi chwng kobongna naio je chini ADC no borok mokol nangmani karon onek kotor tongo. Aboni bagwi tini borok jan pran riwi kobor chalaio. Karon hinkhai je chini ADC area o je chini borok rokni jaga no borok mokol kiyoro, chini borok rokni jaga no borok belai khe nojor riwi tongmani bagwi no tini ADC haphang no swbainani bagwi je Sixth Schedule, je Sixth Schedule ni raida bai khajak, o jaga o borok ni borok rok paiwi maya jaga, borok borok ichha moton phai hapai maya. Aboni bagwi borok naharmung tamo je ADC ni Sixth Schedule no borok bwskangni chongmari o kwplai wngwi o jaga achugwi chini je Sixth Schedule ni niyom niti no swbaiwi je borok ni borok no danani tei chini ADC area ni jaga no tei khosro riwi bongni general area no kuarnani abono bongni naharmung. Ani bagwi chwng belai khe alert tongna nango, chwng sotorko tongna nango je bwskangni chongmari bongni bagwi khe politically kaisa mileage mane political kaisa rajotwo chanani, phiyaba chini hinkhe chini thangchung jibonni bagwi chini ha, chini dopha tei chini siklarokni bagwi chwng khakrogwi kwlangnani. Abono pherlaimung, aboni bagwi jotono kobongnai bubagrani sara tei kunu lama kwrwi, bubagrani bisingtwi chini thansani phan, chini siklarokni phan, bwskangni je chini kebengmung, chini je Roman script no kebengwi tongo, chini je hamkrai no kebengwi tongo, abono jobab rwnani bwskangni je 12 tarikni April o, abono chwng joto pal baksa no kobongnai. Bobo hai respond manwi tong do 9 Halhali Asrambari ni lukurok? 9 Halhali Asrambari ni je lukurok ba chini o jaga Bidhan Sabha duita tongo, tei kaisa Khulai Champor. Dunota jaga chini kaham no tongo. Kisu din ni sikang chwng nugwi mankha na social media ni bisingtwi je hajar hajar borok rok joining khaikha hinwi. Phiyaba jodi hajar hajar jodi joining khai tongo khai borok background no tamungwi bwswk hajar borok join khaikha, tamungwi camera footage o tubui maya, tamungwi mung ni list khai ri maya. O jaga borok mitha kaisa joining phunugwi rikha. Ao khoroksa khoroknwi tongo je borok rok je thumwi chanai rok, o thumwi chanai borok rok, borok thambaikha, serai serai wngkha, tabuk chini o jaga joto Maharaj no kubui bai je logi rinai rok, sikango je phainai rok, aborok tabuk tongo, je kwcharo chanai hinwi phainai borok rok, borok thambai paibaikha. Same abo haino miyani hai salo bo kisa joining program kha, o jaga borok prai 1100 hinso, tei bai 100 kanani dana tani. Hinkhe abono chwng nugwi mankha, kubui bai tei borokni je mitha, abo borok rok sabo sai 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 mano, aboni borok logi manya. Hingke chwng bwskangni salo je hamya borok rok je rang puisa nijini bongni bagwi thanai borok rok thangwi paikha, abono twi chwng kunu Tripura hasteni borok rok norok kunu kwmangna kok ya, srai srai Tiprasa rok bubagrani logi tongo, o amchai masa mani kebengnai phainai, phiyaba bong logi borok kwrwi. Jodi borok bangkha hingkai o je hall, o hall o 1100 ni kunu capacity kwrwi. O hall o jodi difficultly hingkai 450 wngo, abo joto full chair rok rikhai se. Phiya chwng background ni kunu footage nukya, background ni kunu borok rok nukya, biyang tokha hingkai nini Mongia kamini kisa tokha, RC Ghat ni kisa tokha, Asrambari ni hingkai agini bongni BJP ni je tongnai rokno thumbai rogwi tubui akhno o jaga footage phunukha. Srai srai chwng sai mano. Ar srai srai borok jodi challenge o thang hingkai kaisa borok mung soho list declare khai rito. Erpore chwng sai manai bongni bwswk borok tong. Belai khe hambai. Tini boro boro norok camping khe? Tini chwng joto chini borok rok, chwng to awareness kunu khaina nangya, chini borok rok joto thansa tongo, joto ek tongo. Phiyaba bwskangni je chongmari no twiwi simi no, chini marka no twiwi, tei chini borok rok bai kaisa halok kwtal khai tei kaisa haino hai bo phinai hinwi chwng tini gorokmani, chwng Asrambari o khaikha, tei Purbo Behalabari VC ni bisingo kaisa chini door to door campaign tei long march khaikha, tei omo hai khe chwng paithago chini je Toklabari VC o, Radhacharan je VC o, chwng je Khangrai Hati, o Khangrai Hati o chini paithak tini ni je campaign, abono chwng tini khlai mankha. Hambai.